Kuti samangomva mbali imodzi yayi. Ndi anamalomba atisimikizira kuti iyayi, afuna azakhale nawo kuti tizafunse mbali zonse kuti kodi dziko lathu likuyenda bwanji. Ndakulandirani, Honorable. Tathokoza. Posataya nthawi, mukuyenda ngati MCP ndikupanga misonkhano. Yes. Mukutani? Kodi misonkhano imeneyi ndi kampeni? Mutani zimene mupanga zicha? Kupanga misonkhano? Yes, kuti itani misonkhano? Chipani chilichonse chimakhazikidwa kuti chidzitumikira anthu, chimakhala mamembala. Mamembala a chipaniwo, malinga ndi dongosolo la chikhazikitso cha chipanicho, chimene munakhazikitsira chipani chanu, chipani sichingakhale popanda makumana ndi anthu. Pali zinthu zambiri zimene chipani chimapanga. Chipanicho pachokha, lomwe lakhala mufuna mukukambirana nkhani za muchipaniwo, mmapanga misonkhano. Ifeyo mu constitution yathu misonkhano ilimo. Komano apa pano Misonkhano. tayiona ikumakhalano pafupipafupi mbuyo Ayi. kwamachitika mwapo ndi apo kunja kwachete. Kutere kusachitika pafupi pafupiko ndi chifukwa tili ndi nthawi yopanga zinthu. Inu mukudziwa tinakumanizana ndi COVID-19, nthawi imeneyi simunakaona misonkhano. Komanso tili ndi nthawi yoti titumikire anthu. Apa pabwera ma Cyclone Freddy, zina zotero, sitinakhala nthawi imene kumapanga misonkhano. Panopo tikupanga misonkhano po ndi nthawi yake basi. Eya, pamene ndikufunsapo, tikati nthawi yake tikunena chani? Ayi, what I mean is timapanga misonkhano nthawi ina iliyonseyo. Ndi pano pa nthawi yake yachani? Misonkhano imakhala nthawi iliyonse, then nthawi yake basi. Chipani Kuzemba kuti tinene kuti tayambako fa taonanso zipani zina zikutuluka. Taonapo ndithu AFORD ikutuluka, taonapo a UDF akusangalala kuti ndi atha zaka 30, a AFORD so zaka 30. Koma kauthenga ndithu, koma kuunika ku 2025 tikuona ndithu ena amba kunena kale pa ballot muzandionapo, he, ine ndizayima ndekha, ha. Inuyo basi mwangotuluka kuti? Ifeyo ngati chipani sitinakhalepo chotsekeredwa. Ife tidakhala otuluka kuyambira kalekale, koma chidwi chimakhala chokuti kodi anthu amalawi chimafuna m'misonkhano kapena kuma afuna kampeni? Lero chisankho chili ku 2025, Amalawi tisakavota ife timapanga kampeni, ife timapanga msonkhano. Amalawi akavota ife akukudziwani. Kodi chimene Amalawi angakavoterere Malawi Congress Party nchiyani? Chifukwa Malawi Congress Party yapanga chani nthawi imene ili mboma? Oh, so Amalawi azivota chifukwa choti akudziwa? Azivota chifukwa cha zimene akutidziwa nazo. Akukudziwani nazo Amalawi? Akutidziwa nazo zimenezo. Ngati chani? Zitukuko zimene zikuchitika pano, chikhalidwe cha Malawi Congress Party. Kodi Malawi Congress Party imakhulupirira chani? Tikamakamba nkhani za ulimi, kodi ulimi ukuyenda bwanji mdziko lino? Ifeyo ngati chipani tikupanga bwanji contribute kwa agenda ya president ndi dziko ndi boma yoyendetsera nkhani za ulimi? Zimenezo Amalawi akuyembekeza kuti aone. Nkhani imene tikuti 3.6 million beneficiaries ya AIP, kodi anthu amenewo akupangidwa identify munjira zolondola bwanji? Mavuto amene tinali nawo pambuyopa, kuti tawakonza bwanji chaka chino kuti AIP isakhalenso ndi mavuto? Tikamapanga za AIP timanena kuti tikufuna kuti anthu azidya katatu. Pano AIP mwayipanga 2020, 2021, 2022, anthu akudya katatu? Tsopano kudya katatu, inuyo pene mulipa mukhoza kukhala nzifukwa zimene simukudyera katatu. Olo zakudya ndi nazo? Olo zakudya muli nazo, inuyo mukhoza kukhala kuti akuuza nima ayiya mwasankha musamadye katatu. So Amalawi ambirimbiri tikhoza kukhala ndi zifukwa zokuti tisamadye katatu even itakhaule? Mtsogoleri, ndikuwuzeni ichi ndipo Amalawi tichiphunzire mwamsanga. Tikamati kudya, sinsima yokha. Inuyo suja pa dziko lonse lakamba zoti koma mbatata, kwalowa cyclone ya mbatata, sitatero? Bwanji simpereka AIP ya mbatata? No, vela kumakhalatu, mukafunse kwa agriculture kuja, kumakhalatu kupereka mbewu za mbatata, mbewu za chinango. Mu AIP? Osakhala mu AIP mukomba. Koma nanga tikamapanga chifukwa pano patu ona kumene Ya ulimi si nkhani ya AIP yokha, mukudziwa. Koma pano pakunena zoona, ku Ministry of Agriculture kumatanganidwa ndi nkhani yanji ngati isali ya AIP? Kuti musuzumire mu unduna wa agriculture, mukapeza kuti nkhani za ulimi onsewu, nkhali kukamba za somba zenizenizi, zili kumene kuja. Nkhani ya Chidwi mbatata chimene chimapita kumene kufanana ndi Chifukwa ine my point here is kuti mukunena kuti kudya sisima yokha. Koma kumalawi kunoko tisasinthe ma statement yayi. Takhala tikuziwa kuti ife tikadya ndi sima, ndipo chimanga chikavuta, tikamati kumalawi kuli njala timanena chimanga. Tsogoleri, ndikuwuzeni motere: chimanga 2020 2021 season imene tinapanga implement AIP yoyambirira, kunatuluka over 1 million metric tons ya surplus yachimanga chowonjezera. 2021 2022 kunatuluka 376,000 metric tons yachimanga chowonjezera. 2022 2023 ndi imene idakapangidwa tabulate. Now Ndi imene ngati, nakumana ndi mphepo ngati zosiyanasiyana. tikumakhala ndi chimanga chowonjezera choncho, mtengo wa bagi pano pa, Honorable Minister, uli pa bwanji? Ma factors amapangitsa kuti chimanga chidule kapena zinthu zidule mtengo si nkhani yongoti chimanga imene icho chuluka bwanji yokhayo. Kodi chimanga Komano pa easy kuti aliyense amene amamvetsetsa, timakamba ma issues za demand and supply, kuti pamene supply ili yambiri, definitely demand imaoneka kuti yamba kuchepa, imapanga affect. So pompano timakamba za sugar, mtengo wa sugar ndi aine amene amapanga sugar ali sugar akuchipa ku Malawi kuno, koma aliyense amakwanitsa kugula sugar? Sugar kuti akuchipa ku Malawi kuno, aliyense amakwanitsa kugula sugar? Musaithawe ya chimanga. Yeah, ayi, ndikufuna kupatsani chitsanzo ife timakamba za zinthu zolimidwa konkunozo. Chimanga chimene tikunenazo, nkhani siyongoti adzala mbewu ndi chifukwa kuti chimanga chilipo chambiri zoti aliyense akhala nacho motere. Nkhani ndiyo kuti kodi anthu amayang'ana zinthu zina zanji zimene angazipeze kudzera ku chimanga chimene alimacho? Alima chimanga, afuna akagulitsa kuti agule shati. Alima chimanga, afuna akagulitsa agule matayala anjinga yawo. Zimene zimapangitsa kuti mtengo wa chimanga chodzikwera futi ayamba kuyang'ana kuti chimanga imene tikugulitsachi ndikugulitsa mchonga kuti nkagulire malaya, ndi amene akapikula chimanga kapena akawagula chimanga anthu aja pokagulitsa kwina, pozazungulira chibwererenso kwa yomweyo chikubwera ndi mtengo wodula. ADMARC ikanakhala kuti kumagula chimanga mu nthawi yoyenerera imene mmayerekezera ngati aboma kuti nthawi yakuti alima akolola, chimanga chamba kugulidwa, bwezi mtengo wa chimanga umakhala mmene ulili chonchi pa ground pa? Zimenezo ndi zoona kuti chimanga bwezi mtengo wake utapangidwabe control pang'ono. Ndi zimavuta pati? Nkhani anafotokozerako nduna kuja kuti anapereka ndalama mochedwera chifukwa chani. Ndalama zimene zoperekedwa kwa ADMARC zimachokera mu budget ya boma. Nenga ndalama zikulibe pa nthawi imeneyo, ndalama zisi zoti zichokera kwa ena ake kuti atipatse ndalama zija ndi misonkho imene mmaperekayi. Nenga ndi misonkho imeneyi. Ndi makhala kulibeko mudamba kwakhalapo kuboma kuja kuti pano pakulibe misonkho kuonapo. Akadzanena kuti budget, sakunena kuti ndalamazo zilipo. Ndichifukwa nkhala nduna aja amapereka ma projections ndi ma estimates. Tikatolera ndalama, tikuyembekezera kuti titolera misonkho yokwana mwakuti. Ngati titatolera zimenezi, tikuyembekezera ena atigawira ndalama zokwana mwakuti. Ndalama zimene zitabwera, tidzapereka kwa ADMARC ndalama izi, tidzapereka ku misewu ndalama izi. Sizimakhala zoti ndalama zija zilipo. Koma that's the wrong way of doing budget itu, because anywhere else budget, you must have money first No. to budget. Ah, yes, ona ife kwathu kunoko kumala kunoko nimene timapangira budget yathu, timangoyerekeza kuti tizipeza ndalama, tisakuziwa so tikazipeza kuti. Komano normally munthu umayina kuzidziwa kuti inuyo mmaziwa onapo kuti zikalowa zanu zimalowa pa bwanji, kapa 20 kamba 25, zikalowa mmaziwa kuti zimasala mwakuti. You budget based on what you know is going to come. Okay, then ndikuuze ndi chonchi: you budget based on what you know is going to come because inuyo salary yanu mmayidziwa, mukudziwiratu pakakwana pa 30 ndilandira ndalama izi. Kodi dziko la Malawi mumadziwiratu kuti landira ndalama izi ukamati chamatha chaka? Misonkho titapanga timesa tikamapanga ucheni kuti Misonkho imakhala yosiyanasiyana. Kodi mukudziwa kuti galimoto anthu akapanga import pamabweranso msonkho? Yes. Mukudziwa kuti apanga import magalimoto angati mwezi uno anthu? You can't know. Yeah, ime yachibwerako magalimoto so anthu anakwiyakuso. Nazo zakuti ngati ifeyo sitikudziwiratu ndalama imene titalandire, sitingapange budget kutengera ndalama zimene tinazozo ifo ndalama zotilibe. Koma tikudziwa kuti ndalama zimene tingatolere tikuyembekezera mwina zokwanira motere. Projection imeneyo ikubwera potengera kuti chaka chatha tinatolera zingati, chaka chino mwina zikhoza kukwanapo. Komanso tikatoleratolera pena ndi pena mwina misonkho ndayitchulayo, zinthu zimene zikubwera mdziko muno, ndalama ikhoza kukwana motere, imeneyo tiyipange budget kuti tigwiritse ntchito mwamtundu. Chabwino, ndikuvomereni kuti tidusepo. Tachita project, titolera mwakuti, zatoleredwa zimene zijazi, zogulira chimanga zikuchedwa, zina zonse zikutheka. Timaona ku nyumba yachifumu kukulandira ndalama sizinachedwepo yayi, kuti panopa ayiayi mwina azitsogolera kulephera likakasi chifukwa ndalama zawo sizinabwere yayi. Koma zachimanga ndi zimachedwa chifukwa ma priorities athu timapanga bwanji? Zimene zozo ndi chifukwa chakuti zimene zinakuwiridwa kwambiri kuti inunso muzidziwe ndi zimene zachimangazo. Koma ndikhoza kuwuzani pano, ndikuyankhula pa national TV, kuti ngakhale ku nyumba zachifumuko ndalama zikhala zomapita mochedwa. Anthu amene amagwira ntchito kumeneko akhoza kuwuzani atamamvera lero kuti ndi zoona, ndalama ikhala yomabwera mochedwa. Osatheka. Ndikukuwuzani izi, ndikuyankhula pa national TV. Wina akhozatu Ndikukuwuzani izi. Kutchoda nthiti. Ndikuyankhula pa national TV, ndikuyankhula pa Sande lero. Ndikhoza kuwuzani, ndikuwuzenichi, ineyo lero ndalama yanga olipirira nyumba sinalandire. Date njani? Mmaena mlande pa 16. Iyayi, mwezi. Za mwezi watha? Landlord umakampatsa liti ndalama? Pawani. Ineyo ndalama imene sinalandire, Mulungu wanga mboni. Zachedwa pati? Zimene ndikuwuzani zoti ngati ndalamazo kulibe, sikuti munganene zoti ma priorities ngokuti tikampatse nduna kuti akalipire rent. Ayi, priority ilowere kuti mankhwala agulidwe kuchipatala, ukhale mankhwala. Ndingati nduna sikulandira ndezi kuti vutatu. Tibe, are we bankrupt? Kuvuta kwa zinthu mdziko muno sikuti kwayamba lero. Ifeyo ngati dziko la Malawi pano tili pano, inuyo mwalembapo nkhani za ndalama zimene zimabwerekedwa maiko akunja, zimene lero simungaziloze kuti mabiliyoni tinabwerekaja tinapangira chani. Ngati sitinapange invest ndalama zija, kulibe profit imene ikubwera. Koma ine aka ndalama zija nthawi yakwana tiyambe kuwapatsa ndalama, kodi zichokera kuti kapena zichokera kuti? Amalawi akulipira ndalama zimene tidabwereka koma sitinapange invest. Tinabwereka ndalama nkudya. That money we have to pay back. Kumaperekedwa mafigure abodza kumabungwe kuja. Mafigure amene aja amationetsa ngati tili ndalama, ndalamayo tilibe. Mmene mabwera COVID, timanena zokuti mmene ikuvuta nthenda iyi, chuma chimene chili chovunda kale chikumananso ndi mavuto ochuluka. Ife timakumana ndi chuma chovundacho, komanso mafigure ophika abodza, komanso ndalama zobwereka zimene sitinapange invest. Lero siziya zabwera, zatikundikira. Ndalama zichokera kuti? Ndi akunduna kuja amakhala pa pressure. Ndalama imene nkhale nayo chepayo, onetsetsani mankhwala apezeke kuchipatala, onetsetsani kuti mafuta apezeke, anthu adzigwira zintchito zawo, onetsetsani kuti ma essential services adziperekedwa. Popereka ma essential services amenewo, osathamangira awa ndi anduna mwalipirire nyumba. Nchifukwa tili mu situation imeneyo. Mwaperekapo chitsanzo kuti kwakhala kukubwerekedwa ndalama nkumangodya. Yes. Tasintha pano tikuchita invest tikabwereka, chifukwa pano pakubwereka ndi kwapitirano patsogolo, chifukwa tilibe ndalama ndi Kubwereka kungokonda kubwereka, chifukwa appetite yathu, we are not managing it. Inuyo lero mmene timapezera information ya ndalama zimene zabwerekedwa lero, mukhoza kumatsatira. You can oh, yeah. Nkhani si imeneyo. No, what I'm saying is mukhoza kutsatira kuti ndalama ikubwerekedwa apayi, tikubwereka foti ndi project iyi, ndipo mmene zabwera ndalamazi project iyi iyambe motere. Zilizo tikubwereka kumapangira ma project. Zimene muoneyazo kuti pano kuti abwereka ndalama zambirimbirizo, which amount okapena ndalama itiyo imene yabwerekedwa imene sitikudziwa kuti inakagwira ntchito yanji? Kodi Popeza ngati amene akubwereka- kubwereka ndalama, olo mbuyomo akamabwereka mwene umakalipira masalary, akamabwereka kaya umakagula AIP, akamabwereka kaya umakagula mafuta, amakhala kubwereka, koma zonsezo mutati muzione is just consuming zimene ngongole zake muzidandaula pano pasi. Now I am saying kuti chibwerereni inuyo mwakongola zingati, ifwa kuti timaposano inu kukongolano mene mwakongolera, komanso tikungodyaso zomene mwakongola inuyo. Mukutandiuza za mafigure awo kuti nkamabwera sabata yamawa ndikupatseni mafigure zoti abwereka izi ndipo za ntchito yanji. Ndipanga zimenezo ndi ntchito yangayi, ndikupezerani information ndapatse Amalawi kuti kuyambira 2020 tabwereka ndalama izi, tinabwereka ifo chifukwa ichi, tipereka zimenezo. Nde munena pano pati as of now Tonse government yumabwereka ndalama kuchita invest. Kubwereka ndalama zoti zigwire ntchito yoyenera, because ngati panopo mukhoza kudabwa kuti kodi chifukwa chani sitikupanga default pa ndalama zimene zinabwerekedwa mbuyomo, koma tikubweza kuchokera kuti? Dziko la Malawi likubweza ndalama bwinobwino kuma banki amene tinabwereka kunja, koma tikubweza zochokera kutiko? Zikupanga project yanji imene abwera kuti okay, ndalama izizi zikugwira ntchito yake yoyenera, tinabwereka, tikupanga profit, ndeti zibweza? Kodi kunali zimagenerator kuno zamagetsi zija, zinkagwira ntchito yanji? Tinkapanga profit yanji from those generators? Timalipira magenerator aja kwa Aggreko, koma kuona ndalama imene tikulipirayo, mafuta amene akubedwera kumeneko, at the end of the day was there any profit recorded? Kunalibe profit iliyonse, koma timadzisungabe nkumakhala nazo. Lerolo tikunazo zoti okay, magetsi ayaka tsopano, tiyeni tiyambe kubwezanso zina zimene tinakongola mbuyomo, kugwiritsa ntchito ndalama tochepa timene topezato ngati dziko. That's what is happening. Nkhani ya madzi, ifeyo madzi kumalawi kuno timalipira ndalama zingati timwe madzi? And our water board amafuna ndalama zingati atipatsire madzi aja? These things we must follow. Botolo la madzi timakagula uko 150 kwacha, koma a water board amagulitsa chingolo cha 200 liters 150 kwacha. Now tikamakamba choncho eti, kuwunika zimene anzathu amala kwambuyo, tisayiwalenso kuti kunonso kuli nkhani zina. Of course. Tikamakamba nkhani za fetereza amene tinkagula ku butchala, Of course. kuti tidalipira 750, ili kuti? Amalawi tikumafunsa mpana pano, ili kuti, honorable minister, 750 yathu tuyifuna? Ndalama imene idaperekedwa nthawi imeneji, 750 million, anabweza ndalama zinaperekedwa malo awiri. Ina ku akaunti imene inali ya ku America, about 200 million. Ndalama imeneja mukafunsa a smallholder akuti ndalama ija idabwera. Ili inabwera inu mwala kuno. Inabwera ku Malawi kuno. Kusonyeza kuti nkhani imene inatsala ndiyo kuti ndalama ya around 500 million ibwezedwe. Last week, less than 7 days ago, ndimacheza ndi attorney general, anandipatsa madocument ndili nawo pano ona zo ndalama zinapangidwa freeze ndipo process ikuyambika. Ndalama zimene tsopano palibe angazigwire ku Germany kuja, zinapangidwa freeze. Ndalama izi ndi za ku Malawi, zibwerere ku Koma Malawi. sizinabwere chifukwa chani monse mucha? Kupereka ndalama, it's a process. Chifukwa chani when it wasn't a process for us to, to give them the Even money. to give them, it was a process again. Sanangotenga ndalama nkuwapatsa ndalama. Azinangopita. No, ndalama. Because tikufufuza, parliament ikufufuza kuti zidachitika bwanji, adayigwira nkhwiko parliament nthawi inake mazikali chanangoti. Yeah, ndalama inu mwanena za kaperekedwe ka ndalama. I'm talking about the transferring of the money. Yes, how it Kupanga transferred transfer from ndalama, here you to bank ya ku Germany kumene amapita Attorney General kukazifufuza, kukazigwirako. Kupanga transfer kuchokera kuno, ngati process yena achitika nkuona zoti okay, now we can wire the money, a Reserve Bank inadziwa ndalama zikupita. The process of returning that money kubwera kuno zitachokera m'milandu, si nkhani yongonena zokuti zizipita ndalama ziyanazi. Koma choyambirira, ndalama izi anabweretsa kuno ndi awa amene amati ndi aini ake ndi awa, wina ndi wakonkuno, wina ngwa ku Romania, wina ngwa uko, sewa amati ndi zawo, tiye tizihode kaye ndalama alisi asatenge. That's the first process. And poyambirira pene benefit anyadira kuti okay, ndalama ija palibe akudya, yagwiridwa. Chachiwiri, ndalama munagwirayo tibwezereni, ndi yathu, kalatayo alemba, chigamulocho chilipo, we can share that with you, kuti akuti ndalama zatsopano za ku Malawi zidzipita, pepala ndili nawo. Zimenezo amapanga ndi amabanki. Okay, ndimangofuna kuti ndikuyankhuleni pamene mmanena kuti timachita hire magenerator nkumagwiritsa ntchito mafuta chanchani, ngati kuti inunso simupanganso ma mistakes ngati amene wawa. Tikuchoka ku ujeni ku Bakati Food uku, ku butchala uku, tinaloweranso ku Romania uku nkumakapanga East Bridge chanchani, ati tizibwerekana uji, ife tati fetereza, ife tikati zapasa fodya chancha, zosamveka ya zili patipo pamene pachapa zimene zija zina ndi zimene zozo, eh? Mumati mukakhala nkumamva zumamveka zimene zija? Kumveka kwa Kuti kodi deal imene tikuti tupanga bwanji? Atapezeka wina wake nkubwera lero kukuwuzani kuti mukufuna fetereza, mukalima mmapindula soya, tipatseni soyayo chifukwa kuti forex mulibe, tikupatsani fetereza. Atatero tonse tikhoza kusangalala kuti oh, ndalama zakunja tilibe, akuti adzitipatsa fetereza, sitilipira kanthu, tonse tikhoza kusangalala. Chiyembekezo chikhoza kukhala chakuti zithekedi, tizione. Nda mantha akhoza kukhalapo otengera ziyamwenene poyambirira kuti mudapereka ndalama ku butchery, mantha akhoza kukhalapo nawo. Mantha amene tingachotse bwanji? Ponena zakuti sitipereka ndalama iliyonse mpaka namudatibweretsera fetereza. Ngati sabweretsa, palibe nkhani, AIP ikuyendabe. Ngati sangabweretse, palibe kanthu. Iyenda Basi, bwa. No, AIP is a different program. Iyiso mesa zimawuwa ku AIP zomwezi? AIP panopo ma contractors apangidwa identify, 13 contractors have been awarded contracts kuti apange supply AIP fertilizer. Zichizenezo kuti kukhale fertilizer mdziko muno okwanira kuti aliyense akhoza makagula koma fertilizer supply of fertilizer imabwera pa commercial arrangement ndi ma vendors amene alipo. Koma titakhala kuti boma lilowererepo, tibweretse fertilizer otsipa, ochika mtengo mdziko muno, ndi kuti aliyense azikampeza fertilizer yomwe ochipa. Ndi bwanji boma silipanga zimene? Nkhani zake zimene zokuti fertilizer mukagula kuti bese makagula kunja, sitimakagula mmakwacha. Ndi ngati ena akunena zokuti bweretsani soya, ife tikupatsani fertilizer, boma tikuyesesa kukhawukhawu kuti fertilizer wa AIP tikupanga, tawapatsa ma contractors atipatse. Koma ngati pangapezeke ena amene angatipatse fertilizer, kaya ndi mmakwacha, kaya pogwiritsa ntchito njira zina zimene tikhoza kupezera fertilizer, tiye tiyese. Ngati sangabwere, palibe kanthu, koma Koma no, fertilizer anthu AIP even anthu amene tikukambirana nawo, mesa anthu azikhala ndi dzina. Even munthu ukafika pamuzi paja umafuna kufuza kwa mfumu nkuti munthu mangu kumana naye pansewu, basi ine ndikupasani fertilizer, Koma muzandipasa soya. Koma tsono mmene Pano pa Malawi Law Society nkhani yathu ili mkamwa. Alemba kalata, alembera Attorney General, alembera ACB, alembera DPP, Director of Public Prosecution, kuti tafufuzani kuti ma procurement adayenda bwanji apapa. Akukhulupirira kuti panali ma violations of procurement. Mudabwa? Kutere kutu palibe procurement yachitika, palibe chagulidwa chilichonse. Tagula cha tapereka ndalama zinga, tapereka kwanda? There hasn't been any procurement. But there were agreements for us to say kuti we are going to get your fertilizer, Ngati kuti inuyo muzatengano zokolola zathu. That's a procurement, honorable minister. Ngati ena alemba kunena zokuti akufuna atamvetsetsa zifufuzidwe, ndiyetu nkhani ya democracy ndimene ufuluwo ndi umenewo. Akafufuzidwe, akabwera ku maofisi kuti ayi, ku agriculture tatiuzani zinatani, kapena ku ACB, kapena ku PPDA tiuzeni, akafotokoza kumeneko, akapatsa mayankho. If they're not satisfied and they feel kuti chinthu chipangidwe cancel, Amalawi atero, no problem. Koma mukuona kafungo kamene kamabwera ndi nkhani kazinezi, chifukwa chokuti you sitting outside government, you were pointing out my issues ngati amene wawo kuti can we be organized, akuluakulu? Can we do clean business? Now tikamapanga tizinthu atake kuti anthu akubwera umazafufuza, how does it make you feel? Kufufuza kodi ndi ufulu wa Malawi. Koma how does it make you feel? Anthu amafufuza ati pachichewa timanena kuti pati b pali minga. Zinakakhala kuti tapereka ndalama ndipo Amalawi aluza ndalama. Inali nkhani ina. 750 jamesa daluza. 750 sitayikamba. Koma sibwera ati mechi. Ayi, 200 idabwera kale, sibwera bwanji ngati pepa latu ndikupatsani lochokera ku Germany? Oh, ayi, ine ndikulifuna I'll pepa give it to lamene. you. Okay. Ndikupatsani idzi, ndalama zikubwera. Zibwera Zinapangidwa liti? freeze. Zibwera liti? Zimene I can check with the Attorney General kuti the exact dates. Attorney General anati kuza kuti ngati ndalama zimeneja sizibwera atatula pansi okha, anatchula choncho. Ndi Attorney General adamwalira. Yeah, ndikungokuwuzani pesa mayambira ndinuyo. Simukuti alipo, simukuti adakuza? Eh. Kana ndiuza ine anakuza. Anatiuza ife, lero ngokumbusani kuti inuyonso tizakumbusani kuti chipepala chija Attorney General ajatule pasi. Inetu chipepala simudzandiuza ine zoti Attorney General atule pasi udindo. Ine mudzandiuza, mundiuza pochoka pano kuti chipepala ichi chili kuti, ndine nkupatseni chipepala, osakhala zoti mudzandiuza nthawi ina yake. Zimene zotula pasi udindo mudzauzana ndi Attorney General. Chabwino, hayi, imene tikuvomera. Chabwino. Now ukuti ndakangofikako konseko. Matero. Yes, nkhani imene timakamba apa inali kuti munali ku Phalombe madzulodzulo mwewa mmene mmayankhula MCP, ndeno mumati mukafika pamene paja mukuwauza anthu zotani? Inu munabwera kuPhalombe? Ndimamva simwauza kuti fetereza wafika kale. Ndemo ndifunsa timauza anthu zotani? Yeah, ndifuna mutsimikize fa ndikamakufunsa kuti fetereza amene mutu wafikayo ali kutiko. Ndikunakandozo nditsimikize, usakhala ndifunse mumauza zotani zimene muri mumamva. Mwauza anthu chimodzi mwa zinthu zimene mwakamba muna kuti fetereza wa AIP wafika kale, this is July. Advantage, President Lazarus Chakwera amasuzumira zonse zimachitikazi zakulakwika kwa ndondomeko za fertilizer, iye ma network akuvu. Ozimalakwika. Ah, paliponse pamene mukupanga system yanyuwani simungalephera kukhala ndi timavuto. Onti mavuto limeje si mavuto ya fa timavuto nting'ono ting'ono. Imani ndikuwuzeni, poyamba timanena zokuti anthu amene tikufuna apange redeem fertilizer wa AIP amakhala 960,000 mbuyo muja. Pa 960,000 paja, mukumbukira inu, kumakhala mipukutu ya makuponi osapangidwa redeem, anthu kumakangopanga redeem ndalama izo kugwiritsa ntchito dzimakuponi, mangogulitsana dzimakuponi, kusonyeza kuti fertilizer amabwera mdziko munomu samakwana nkomwe opita kumakomo 960,000. Kukweza imene kubwera pa 3.6 million, ngati almost 4 times ya ndondomeko yakalero, si chinthu chachibwana. Komanso system iyo itabwerepo ikhale mudzipanga redeem pa phone. Lero inu mukatenga foni yanu nkuyenda Nsanje tuchitipa, simungalephere ma network kuvuta, foni iliyoti mugwiritsa ntchito. What more ndi foni ikagwiritsa ntchito portal imene anthu afuna kupangira redeem fertilizer wawo kumudzi kumene network ya foni simagwira ndikale? Ona pomwe Zimenezo zimatipatsa ineyo mavuto. Tunakamakhala ku mvist, tikanakhala kuti tikunena kuti tinachoka pa 900,000 beneficiaries kufika pa 3.4 million beneficiaries. Pano pachimanga tikukamba pano thumba ndi 5000, paliponse chikupezeka. Mutha kuona kuti even ADMARC uchita kusowa posunga, alesebweza kuombera manja. Koma pamene tikunena panopa, even increasing the number to 3 point chakuti million, tumakhabe ndi njala mdziko munomu. Mukaona assessment, vulnerability assessment, kutionetsa kuti Amalawi almost 2 million akhala ndi njala mdziko momwe muno mukuti muli surplus muja. Koma tsopano surplus iyo, amene amapanga za report imeneyi, surplus sanayitchule, surplus sanayitchule, anapanga fake ma report ameneyo. Tikakhala kuti ndi surplus, sitingamanene kuti tili munthu No, listen. Munthu ukhala kuti uli ndi ufa ku kitchen, nyumba momwe musungane kuti nyumba muno tili ndi njala, ukangotenga ufa uja nkuphika. Ukakhala kuti uli ndi ufa ku kitchen koma nkuona ngati zakuchulukira, nutenga nkumakagawa mwachisawawa, ukhala ndi njala. Surplus yo alisi adayitchula, nkuona ndi zoonadi, surplus ilipo. Koma tsopano inu nomwe munalengezanso pano kumanena mmakanema anu, anthu akutulutsa chakudya kudzera njira zosalongosoka, kutulutsa chimanga, kutulutsa. Tikukamba pano ndizija nduna za trade anena kuti tidziyimitsa katundu asatuluke kupita kunja. Timakagula ufa nthawi ya cyclone ku Zambia, ufa umene chimanga chake chochokera ku Malawi kutuluka kudzera ku Mchinjiko. Vuto ndani? Kenako nkhani chokuti Amalawi amatulutsa chimanga ndani? Si Malawi Komatu, walimayo? chimodziwo. Walimayo. Onapo, Malawiyo. Onapo inuyo ndine pano pete kuti timvesesane panopa. Mdziko munomo timu Amalawi almost 20 million timasankha anthu ochepa kuti azititsogolera, Of course. chifukwa chokuti even nyama zakutchire zimakhala ndi nyama imodzi imene imasogolera. Of course. Chimene zimachita zimene zamafuna zikhala dongosolo, Of course. maboda amu mutsekedwe, ndi udindo wa ndani umenewo? Ndiudindo wa boma. Nanga mukakhala kuti chimanga chikutuluka, and here you are, it's like you're hopeless kuti you don't even know kuti how is our own maize going abroad. Imene ndikuwuzenichi, tili ndi dziko, timakhala ndi atsogoleri, tili ndi malamulo, koma chifukwa chani timakhalabe kuti tili ndi lawlessness kapena tili ndi anthu opulukira amene akuchita zinthu? Choyambirira, tikadzawapatsa Amalawi maganizo onena zokuti chimanga mukhoza kutulutsa mmene mungatulutsire ngati apolisi sakugwirani, pamene chimanga atulutsa chondi chawo, Amalawi sili kuwathandiza. Amalawi tiwauze, chimanga mukulimachi. Musatulutse mwachisawawa kunja kwa dziko lino, chifukwa ndi chimanga chomwecho chimene chikazungulire nkubweranso kuno, chimanga chomwecho chimene chitafunikenso chizungulire mdziko muli dzigulitsidwa kwa inu nomwe. Koma tikawauza kuti nanga ti boda ili kuti musatulutse, boda ikhale yotseka, ndikuti Amalawi chisakutenga umwini. Choyambirira atenga umwini. Talima, atipatsa fertilizer, 1 million metric tons ya surplus, tiyeni tisamale. Choyambirira chikhale chimenecho, chifukwa chikudyacho ndi chawo. Simungamamuze munthu kuti aya chito kukwenyayo tukachape malaya. No, malaya ndi ake. Onapo tikanakhala kuti timangoza choncho ta akuluakulu, tisamabe mmakwalalamo, sibwezi tamanga polisi. Ndikukambatu nkhani yachimanga. Inde, zimene ndinenso ndikupasa kuti chisazo. Chakudyacho sikuti akubayi. Tikanakhala Chawo. kuti timangouzana, anthu nkumva, bwezi sali ndi mapolisi, sibwezi anthu timapha. Komano tinayika polisi, tadziwa kuti munthu tikangomuuza pakamwa amene mmamutenga. Samapanga. Mmantenga kumpititsa ku polisi. Ine ife tidamanga national food reserve kuti tizisunga chimanga kumene koko. Simmangopanga reserve chimanga cha wina aliyensetu. Chimanga cha nchawo kuti anthu Inde, akalima komano anthu ndi chawo. amakagulitsa kunja chifukwa chani? Akalimatu ndi chawo. Ndi amakagulitsa kunja chifukwa Musanene za chani? ku food reserve, chifukwa ku food reserve simungangopita kumunda kwa anthu kumpaka kuthula chimanga kwaye, tatenga tiwasunga, tatenga tiwasunga, sizimatero. Meza anthu amagulitsa. Mwakamba za polisi, za mapolisi. Ku polisi amapita munthu wakuba, amaba chinthu chake chomwe. Iya. Inu mudamva Chisanzo za chimene munthu ndakupasana akapita chinthu baba, amadzipititsa ku polisi. ndimayuza metaphorically kuti tikanaka mmene mukuneneramo, tikungowauza anthu, mwakolola akuluakulu chimanga, musasakaza anthu, ndi bwezi dziko lino tu. Mchandani chimanga. Tiuchenitu. Mchandani chimanga. Komano chifukwa choti timaziwa kuti munthu ngakhale utamuuza zinthu zina zake, pamayenera kukhalabe kuti uzimuthandizira. Inu munthu uzoti munthu Nchifukwa chake timapezeka kuti boma linayika ADMARC, boma linamanga NFRA. Tikanakhala tokha timasunga mankhokwe nyumbamo, bwezi boma lisanamange national food Izi reserve. ndikunena zoti pakhale kugwirizana pakati pa munthuyo ndi boma. Exactly. So what Chifukwa ti boma I'm saying is- likupereka ma incentives Chifukwa kuti choyambirira- don't sell it outside, sell it to us. Fine, koma I've talked about the economy. Ndakamba za economy. Ngati economy yanu inu economy, tikamakamba za economy sitikukamba za Lazarus Chakwera, tikukamba za dziko lathu lino. Inu mudapita school. Tikamakamba za economy, aliyense ali chimene amaponya mu economy. Ngati economy yanu ili yodwala, mulibe ndalama zoti mukhoza kugula chimanga nthawi yomweyo, ndalama zimene muli nazo mufuna mugulire mankhwala ku chipatala, at that moment mumuuza Mmalawi. Koma while our economy is suffering like this, tiyeni inuyonso mugwire mbali yanu, musatulutse chimangacho kwagulitsa kunja, chifukwa chimangacho choyambirira nchakudya, mukhale nacho chakudya, mukhale ndi thanzi. A Komano different economy yathu panga suffered because people that are supposed to fix it, they're not fixing it because Fixing an they are economy. very extravagant. They behave as if kuti economy yathu Tandiuzani is za good. extravagance yake. Tipita ku break ya loto. Tikamachokera kumene koko, tilipo mpano ndi honorable minister muno, muyaka moto muno. I hope tikamachoka muno tikhabe tikupasana moni. Tipite ku break ya loto. Tikamachokera kumene koko, we are back with Honorable Moses Kunkuyu, who is the government spokesperson. Musa. Ngati mungotsegula kumene kanema wanu mukuone ndipo mukuonera program imene timati Hot Current, imene timakhala tikukambirana nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo yasintha pang'ono kachidwe kake ka program, chifukwa tizikhala ndi ene akankhaniwo kuti azifotokoza okha mpulogalamu yomweyi. Nde mpulogalamu ya lero tili ndi nduna imene imaona zofalitsa nkhani ku boma, a Moses Kunkuyu. Timayeneranso kuti tikhale ndi bambo Shadrack Namalomba, amene wandi ochokera ku chipani kwa DPP, koma anatiuza kuti nthawi imene tidapasa notice idali yochepa, sadakonzeke bwino. Ndetagwirizana kuyambira kwa programu iyi ndi anduna Kunkuyu kuti sabata lamawanso nthawi ngati yomweyi tizakhalapo mpano ndi anamalombawo kuti tizafunsa kuti kodi iwowo anzathu akuona bwanji mmene zikuyendesana. Sonse anamalombawo adalipo mkatimo, adavinavina guleyo, pano adatuluka, pano avina gule ndakunkuyu ndi anzawo. Ndi tizafunsane kuti gule tuvina bwanji kapena tupanga bwanji. Ndakulandiraninso honorable ku gawo lachiwiri komanso lotsiriza la program yathu ya Hot Current. Tumaphatikiza nkhani, komame ndikukhulupirira kuti Amalawi akutani, akutitsatira bwino lomwe, chifukwa choti tumatikalowerera kuti makakhuza zina, kenaka kukhazikika kumeneko, kubwereranso. Muli mkatikati mochita misonkhano ngati chipani cha MCP, ndinu omasuka mulankhula ndi Amalawi zimene mwatengera, kuphatikizapo fetereza wafika kale mdziko muno malinga nkunena kwanu. Mutiuza kuti ali kuti ameneyo, Amalawi ayamba kumpeza kutiko, ndalama zikhala zingati, kaya makuponi alandira liti, zonsezo mutiuza. Koma timatino tikambeponso nkhani ina imene anzathu ena taona kukambako, ya makandidate. Ku MCP muli naye kale candidate wa 2025? Malawi Congress Party. Ndi chipani chimene chimayendera ndondomeko. Tili ndi constitution, imakamba constitution kuti pakatha zaka 5 mudzapita ku msonkhano waukulu wa convention, ndipo kumeneko mukasankha adindo. Adindo amene mungawasankhe kumeneko, amene mungamusankhe ngati president wa chipani, emweyo adzakayimiranso chipani ngati president wa dziko, ngati candidate wa president wa dziko. Ndipo pakali pano tili ndi President Lazarus Chakwera amene tinamusankha ku convention, ndipo adapitilira nkukakhala mtsogoleri wa dziko. Panali constitution imakamba za materemu awiri ku chipani kuja. Koma constitution yomwe ija ikukambanso kuti ngati presidentiyo mu teremu yake yachiwiri ngati president wa chipani atasankhidwa nkukhala president wa dziko, adzapatsidwa mpata okayimanso ku convention kuti atenge teremu yachitatu ngati president wa chipani, kuti akapitilizenso kuyimirira ngati president wa dziko. Ndiye tili ndi president ifeyo amene chipani chikhoza kumusankhanso kuti akhalenso president wa dziko. Chabwino, so padakali panopa tidamvaponso nanunso ma endorsement akuchitika ndithu. Ma honourables ena tidamva kunena ndithu, osatinso kumbali yayi, tonse kanema tikuwaona a speaker amene ndi a deputy secretary Secretary general, General, yeah. Tidamva ndithu akulankhula momveka bwino. A vice president chigawo cha kumpoto tidamvanso bwana ujeni, paja vice president kumpoto timatandana Harry Mkandawire. A Harry Mkandawire, sorry, yes, damvapo ndinanso akunenaso mosabisaso kuti candidate wapezeka kale ndipo candidate wake ndaChakwera. Nkhani imeneyi ku MCP mudayilandira motani, kuti anthu ena akutuluka umakamba za ma endorsement amene atchuka panopa? Chifukwa pano nkhani ndi ama endorsement yavutanso ku blue. Kutereku nkhani imeneyo itamveka inkadzaoneka ngati tchimo kwambiri, chifukwa chakuti akamba ndi a MCP kukamba za candidate wawo. Koma imoneka ngati tchimo kwa ndawo. Lidakambidwa ngati kuti ndi tchimo, ngati kuti alakwitsa ukambawo. Koma mmene enanso akamba, ndizaoneka kuti oh, kani dzipani zikhoza kumakamba. Kutereku kukamba za amene mukulakalaka atadzakhala, palibe lamulo loletsa lilonse. Kutereku mwamva kwa anthu ochepa, mwatchula ochepa kwambiri. Alipo ambiri. Ambiri akukamba za makandidate awo. Inu ku munayeso. MCP kaya ku zipani zanji, zipani zambirimbiri panopo tikukamba pano zikukamba za makandidate awo. Mwapangapo air misonkhano ino ya live, nkumamva akunena zoti wakuti wakuti 2025 president, ndi ma endorsement tu amene aja. Kuti zimene ndi za normal, koma anthu onse aja akhala ndi azipani za democratic apita ku ma convention. Kuti akatsatira njira ya MCP, onse aja adzapita ku ma convention. Akasatira njira ya MCP? Yes. Kutanthauza kuti inu mukapanga convention yeniyeni, kapena ma endorsement aja in a way amakhala ngati ka intimidation, kumuthupsa wina amene mwina ali nkufunafuna kuti ah, inenso ndimafuna nditakapikisana naye pale paja, kumuziratu kuti basopo? Ndesi ku MCP, ku MCP aliyense amakapanga contest mpando uliwonse angaufuna. Moti mukapita ku convention yanu yokasankha, Yes. anthu akapikisana ndi aChakwera? Anthu amene angafune akapikisana ndi aChakwera. Amba ena kuonesa kuti afuna. Iye nthawi kuti sitinatsekule nthawi ya makampeni. Muchita kutsekula? Timakhala nthawi yake iliyopanga zimenezo. Chipanichi chimayendera malongoso. Mmene mwayambiratu, nanga ma endorsement mupangiranji? Endorsement ikhoza kuyamba olo titangomaliza chisankho chidapita chicha. Chifukwa chani? Cha 2020 chicha. Chifukwa chani? Ndizokondera. Ndi maganizo ta munthu. Ndiko maganizo ono akukhala ngati ino akuthupsa wina. Mukakumbukira 2020, 2020 tangopanga chisankho chicha, nkhani zipani zina zinayamba kalonera zoti ameneyo tidzamgwetsa Chakwerayo pogwiritsa ntchito candidate wakuti mu 2025. Anayamba nthawi yomweyi. Zimene zina zopanda ntchito, zaulere. Now kamatuluka candidate wa ku MCP 2025 amene akumveka panopa, amene ndi president wa dziko lino, abale anu aku UTM amakhala akukanda kunkhongoku chifukwa choti pamatuluka nkhani yokuti kudali kamgwirizano ati kwa mapresident awiriwo kumbali kwawoko, kuti khala ngati ankanena kuti aseti zagawana, ine ndikazamenya 5, iwenso uzabwera uzamenyepo 5. Nkhani imene maidziwa? Zimenezo timazimva mmene munenera, sibwanazo adagwirizana, ankakambirana kwa anthu awiri. Yes. Kwa awiriko zimenezo. Ino simudafunsepo kuti Ayi, wanuyi umfunsa wanuyi kuti kodi wathu ndipo Eh? Tikanakhala kuti ndi ujeni pa banja bwezi munati kanamwitana wathuyi, kodi wathuyi nkhani munakambiranadi? Ayi. Sizoyenera kuti mudziwe zoona zimene zinachitika kwa awiri. Zokuti anakambirana, ifeyo ndikuwuzeni, ine am the national campaign director of the Malawi Congress Party. Chimene chimatsatira, ife timatsatira constitution ya Malawi Congress Party. Constitution ya Malawi Congress Party, ndafotokoza kale, imasankha adindo. Ndi automatically ngati mwasankha president wa chipani, constitution iyo. Ikunena zakuti ameneyi mwamusankha ngati president akayimira chipani ichichi pa mpando wa president. Nkhani ya constitution, anthu amayitchula bwino choncho mmene mukunena choncho, zikakhala kuti zayenda. Pa nthawi imene mudali kunja, mufuna kuti mulowe mkati, you are so desperate, mapanga ti maubale ndi tizipani tina takenso topanda kuti value addition yake. Kodi anthu amogwiza nawo akupasani value yanji? Koma you were so desperate to get into government. Nobody talked about constitution then. Musagwiritse Kunali tima gentleman agreements. Now that mwalowa, Mveranitu. people now become wise Mverani. and start saying, yeah, according to constitution. You didn't know about the constitution Ayi. meme mungapanga timaubale ndanza. Monse timapanga zimenezo, timagwiritsa ntchito constitution yomweyo. Ndi chifukwa chake ndanena kuti inu mwakamba zoti anamvana kwa anthu awiri, kwa awiri kumeneko. Ife kugwiritsa ntchito constitution yathu ndi kukumana ngati likulu la chipani, tinanena kuti takupatsani mphamvu, pitani mukakambirane. Ndisanabwera sana zakuzeni pobwera kumene kuko kuti Mgwirizano komatu umenewo, zimene mwakambirana kumeneko, zidakalengeza ku Institute for Sports for Youth kuLilongwe, nkuti tagwirizana chisankho tikuyimirira ndi Achakwera. Pamene pakakhala tambala wakuda wa Malawi Congress Party, pachiwiri pakakhala Achilima. Koma popanga zimene zija sizinasungunule constitution ya chipani china chilichonse. Zipani zonse 9 zimakhala ndi ma constitution yawo, ndipo palibe chimene chachotsedwa, page imene chachotsedwa ma constitution yawo. They remain the same. Tikadzayamba kupanga zoti tiphwanye malamulo a zipani chifukwa tinapanga ma agreement ena, zimene zizapanga zoti zipani zikhale zopanda nyonga. Koma sitikutanthauza kuti zipani sizingapange ma agreements. Zipani zikhoza kupanga ma agreements, atsogoleri akhoza kupanga ma agreements atatenga ma mandates kuchokera ku zipani zawo. Kuteku zimene angapange zina zilizonse, adzabwerera mu zipani zawo kukatenga mandate yatsopano: takutumani mwakakambirane topic iyi. Akambirana zipezi ku chipani china chilichonse chimene khali chifuna kubwera mu mgwirizano ndi chipani china chilichonsecho. Akambirana, ngati afuna athane nazo pa party to party, ngati akufuna atume atsogoleri, akakambirane ndi atsogoleri naso mbali nayo. Ndiutumeni bwanji? Kalulu anatuma njovu. Kuti titani? Mukafunse Achakwera kuti Achilima mudakambirana nawo kuti Inu mutitume ifeyo, inu zachipanizo? Nanga sino ndamene timayankhula nanu Mutituma pafupi. ngati inu kapena mutituma ngati Times TV? Kuti ine ndidzakufunse. Ufuna kudziwa ndi Times amene mufuna kudziwa ndi inu? Amalawi tifuna tidziwetu. Yeah, Amalawi kuti samene ali mamemba a MCP, Amalawi samene mamemba a UTM. Natofuna taziwa zoona zenizeni kuti nkhani awiri wazangobwera poyera zanene kuti ayi, kumenezo sizinakambidwepo, nkhani yatha. Yeah, nkhani imeneyoyo ititayitsa nthawi. Tili zambiri zoti tikambe zokhudza dziko la Malawi. Osati zoti Zandale za ma 10 izi. Ma 10 kuti 5 years 10 yako, 5 years 10 yanga. Ndale zidzakhalapo mpaka kalekale. Zipani zimene mungazione mu mgwirizano lero, osamakhala ndi mtima wodziwuza kuti zidzakhala mu mgwirizano mpaka kalekale kapena kuti zikadzasiyana ndi tchimo, ayi. Zipani zimasiyana popanda ndewu, mokuti zipani zimene munaziona ine zikulowa mu mgwirizano umodzi chaka chino sizikhala zachilendo peza kuti chaka chamawa sizili mu mgwirizano. Sizikhale zachilendo because tazionapo. Inuyo ndinu mboni. Mwaonapo inu UDF ikugwira ntchito ndi MCP, mwaonapo inu MCP ikugwira ntchito zipani zina. Zonsezi sizimakhala zoti mpaka na mawa zikhala zomwezo, ayi. Zipani ziyimebe pazokha. Akafuna kupanga migwirizano ayipange pa nthawi imeneyo, koma atakatenga chilolezo chochokera ku zipani zawo. Achihana akulankhula a Enoki amene ndi president AFORD, adali imodzi mwa mbali yanu, adakutsikani ati chifukwa choti simunasunge pangano. Ati munkagwirizana kuti tikaduse pa DPP pakavuta, teni tikaduse limodzi. Mutakadusa, Chichewa chidasintha mmene muyankhula papamo, chifukwa choti amayankhula pa msonkhano tonse timamva. Ayi, kutere ku ineyo mmene ndafikira kansinkhu kanoko, ndakhala nawo muzoyendetsa ndalezi kwa kanthawi, sindingabwere pano nkumadzayankha za pa msonkhano. Teko ndakuyankhani za msonkhano wa kuphalombe fo, ndimayankhula ndineyo, koma zoyankhula za wina ku msonkhano muli ndi mpando mati mufuna kubweretsana malombo sabata yamawa. Kuteko Achihanaso amakhala ku Malawi kuno, mukafunanso muwatenganso nkudzayika pa mpando awo, ndadzaziyankhula ine, ndidzayankhe pamenepo. Musayankhale nokha. Koma nkayankhe za kumsonkhano, ndini msonkhano wanga ndichokera kuphalombe pano, natuma Chinjiri dzulo, koyankhira kwanga nkumeneko. Izi zakusonkhano mayankhira? Za kumsonkhano komweko munandimva pano ndayankhulapo za kumsonkhano wina wake, ndikukamba za msonkhano wake. Koma kumeneko chabwino, tupitirira ndithu ndi a honorable minister amene wandi a Moses Kunkuya, kuti za kumsonkhano amayankha kumsonkhano, za dziko so ndi zimene tikuyankhula pano zofunikira. Chabwino, mosataya nthawi, honorable, tikupitanso ku nkhani ina imene idausaso mapiri pachigwa, nkhani ya kukwatirana pakati pa amuna ndi abambo okhaokha. Now nkhani imeneyi ndikufunsani inu chifukwa chokuti Mkatikati mwa nkhani imeneyi mukumamveka nkhani zina zimene timafuna kuti lero mutimasuleko. Koma choyambirira nchokuti, kodi malamulo a dziko lino akuti chani pa nkhani zimenezi? Chifukwa anthu onse tiri kumangoyipitisa ku constitution, constitution. Malamulo momveka bwino kwa anthu ife amene sitimamvesesa za malamulofe, akuti chani malamulo okhuza nkhani imeneyi onapo? Kuteku ndakhala ndadziwa kuti mufunsafunsa limenelo, ndoti ndakhala ndi chidwi chokuti nditenge section yeniyeniyo ya malamulo a dziko. Koma amene mudamvesera inuyo? Kumvetsetsa kumene ndamvetsetsa ine, kuphatikizanso ndinu nomwe, ndikukhulupirira ndikunena kuti aliyense wamkazi amene adzalowa adzalakalaka mnzake wamkazinso, kapena napanga naye ubale, kapena nalakalaka kukhala naye mu ubale wa intimacy, okondana mwa mtundu wina ngati kapena ogonana wina ndi mnzake, amene adzapalamula mlandu. Chimodzimodzinso kwa wamuna. Ndiye kukwatirana pakati pa mkazi ndi mkazi, mamuna ndi mamuna, zimenezo ndi zolakwira malamulo a dziko. Ndi chifukwa chake lero mwaona kuti kuyambira mbuyo monsemo, amene amapanga mchitidwe umenewo kapena amaonetsa kuti akhoza kufuna kupanga mchitidwe umenewo, amapeza kuti alakwira lamulo, ndipo lamulo limagwira ntchito pa iwowo. Ndi chasintha nchani panopa? Palibe. Nanga zimene anthu tikufika umakayenda kunsewu, ngati palibe chimene Palibe. chasintha? Nakuonani mukuyenda kunsewu limodzi. Palibe Ndithu. chimene chasintha. Miso iyi zakuonani pa TV, mmati chani mmakayenda kunsewu? Ife kuyimirira boma, pena paliponse pene pangakhale kuti anthu afuna aliyankhule boma, timene wapezekapo. Ndiye nkhani ya boma linolo kuti pamene anthu akufuna kuyankhula ndi boma lawo, avail yourselves, mukamvere. A president anatiuza servant leadership, amapita ku parliament ukamvera zonena za Amalawi kudzera mwa members of parliament yawo, nkuwayankhanso mafunso. Ife Amalawi akuti tikufuna tiyankhule ndi opanga malamulo, oteteza malamulo, komanso aku executive arm of government. Tikufuna tipereke chipepala m'malo mwa Akhristu kapena ndi Asilamu athu amene timawayimirira. Nde ife tikuti okay, pokapereka kumeneko ifenso tiyeni, si tuyimirira executive arm of government ndife, tiyeni tikamve nawo, tilandiriretu nkhani ise ili sodzera uko ndi uko ayi. Mufuna kupatsa boma, tipatseni pompa, tilandiriretu zimenezi. Komanso ngati pali chokuti anthu aja amve, adziwitsidwe, chifukwa ena akhoza makhala ndi maganizo chakuti ah, mwina kumene kuli nkhani imene ikuyambitsa zimenezizi. Tifika. Mwina kapena zikuyambika zakuti zakuti. Chifukwa Ayi. ndimafuna ndipite kumene koko kumene chimene Ndiye anthu tikuona chimene akuti chikuyambisa nkhaniyi, chokuti kukumveka kuti anzathu amayiko akunjawa akhungula chizungu kuti atipase ndalama, akunena kuti maufulu athu sakukwanira, pala anthu ena ake amene ufulu wawo sitikuwulemekeza. Anthu amene amafuna azipanga mchitidwe umene uwu nawo sali ndi maufulu awo, nde ngati ife sitikuwalemekeza anthu amene wo, ndalama atamawo. Ndenu umphawiwu, kukonda ndalama kwathuku, nchifukwa chaketu anthu amba kukhani mantha kuti, ah, kodi tikufuna ndalama ncholinga chokuti ine ndikupaseni ndalama, Kunkuyu, inu ndi akazi anu mulowe tchalichi changa. Kodi ndalama zimene munenazo apapa ndiye kuti tu Boma, ma donor, ndalama za ma donor sizikubwera ndalama kumene. Chimene chadzutsa nkhani iyi, na kumvetserera inu ngati Mmalawi, muona kuti pali anthu amene akupita ku bwalo, ndipo nkhaniyo ikulowa m'bwalo mawa. Inu mukhala muli ku court mawa kukamvetserera nkhani imeneyo. Simukapezako boma lili kumeneko kunena zoti tikufuna tisinthe malamulo athu aja kuti mamuna mamuna azikwatirana. Mukapeza anthu amene apita ku khotiko amene iwowo akunena zoti akulakalaka mamuna ndi mamuna atamakwatirana, mkazi ndi mkazi atamakwatirana. Kuti ikhale bwalo ladzikamva mbali yawo uku ndi yawo, mukapeza kuti mbali inayi kuli oyimirira boma amene akutsutsana ndi zimenezozo. So sikubwera ndalama kumene kuku Mukapeza zonena kuti ngati ngati kuti kukubwera tikupaseni ndalama apa. Inuyo mukaziona zimenezizi, ngati kukubwera ndalama, akulandira nda wina Iya, akupita tikungofunsa kuti No. is it a pressure Pressure. imene ikubwera Pressure kuti from who? ndalama, kuti anthu amene amatithandiza ndalama, ife ngosauka? In this case, I would want the viewer to listen, I mean, to understand us clearly. Ngati pali ndalama, from who to who? Munachula kuti kwaofira khungu. Kubwera ku boma, kufuna kuboma. Tsono ngati boma linakafuna lilandire ndalama kudzera mu njira yololeza maukwati amene wawo, boma linakatumiza attorney general kuti akaletse akakane nkhani imene. No, that I understand. But funso ndilokuti pamene tikupanga defend izizi, have we been in a situation where timayenera kuti tilandire ndalama, koma ndalama zimene zikubwera ndi condition imeneyi? Pamene tifuna timve pamene papa. That one, ifeyo ngati kuboma, mu nthawi imene takhala mboma, sitinalandirepo condition ya mtundu umenewo kuti ndalama tifuna tikupatseni izi, Koma apapa- mapanga izi, chifukwa mukhoza kuona nthawi yonseyi talandira ndalama kuchokera ku mayiko amene mamuna ndi mamuna amakwatirana, tapatsidwapo. Koma sananenepo yayi. Ifeyo sitinapatsidwepo condition imeneyi. Sikalekalenso kukhale nkhani kaya za ulimizi, talandira ndalama ina sabata zapita zomwezi, palibe condition ya mtundu umene. Koma kumene zachokera ndalamazo, amakwatirana mamuna ndi mamuna. Na nkhani imeneyi, anthu akamafuna kuyilowesa ku maufulu, kuti ndi ufulu wa munthu kupanga zimene akufuna, kuphatikizapo zimene zizi, ife nkumakana, sitikuphwanya maufulu anthu, sitikuwaphinja anthu amene mwina akhoza kukhala ndi ufulu omafuna kupanga zimenezi? Maufulu a anthu sikuti zimangotenga kuti ufuluwo ndi wa munthu mbali ina, ndi ukonso ndi ufulu wakenso. Ufulu wina uliwonse umatsatiranso zikhalidwe zimene zilipo ndi malamulo amene mwakhazikitsa nokha. Malamulo anu amachokera ku makhalidwe anu, zikhulupiriro zanu zachipembedzo kapenanso makhalidwe anu achibadwidwe. Zimenezo zimapangitsa malamulo anu kuti akhazikitsidwe, because opanga malamulo anu aja amayang'anira zimenezo. Tikufuna lamulo loti lizisamalira anthu awa. Kuti anthu anabadwa mwa mtundu wanji? Amakonda zinthu ziti? Zimene amazikondazo, amene angadzafune kuziwononga adzakhala kuti akuononga ufulu wawo, adzakhala kuti akuononga lamulo. So akhazikitsa lamulo. Anthu amene amakhala mu tchire, for example, amati ifeyo shade yathu ndi imeneyi, nde munapanga lamulo loteteza tchirelo. Amene angadzabwere kudzadula tchirelo waphwanya lamulo. Koma lamulo layambira pati? Layambira poti kuli anthu amene amakhala mu tchiremo, ndi kwawo kumenekoko. Nde chimodzimodzi ku Malawi, kuli anthu amene amakhala ku Malawi, ali nzikhulupiriro zawo, ali nzokonda zawo, ali nzipembedzo zawo. Muzipembedzo mwawomo, muzokonda zawozo, amanena zoti kuba ayi, amene atabe akhale kuti walakwira lamulo. Kukwatirana mamuna ndi mamuna ayi, amene atapange zimenezo akhale walakwira lamulo. Ndiye kulibe ufulu komwe lobwere nkudzabureka ichichi ayi. Pansipa pali lamulo limene Amalawi avindikira nalo zonsezi. Pakadzafuna kuti mukufuna musinthe zimenezozo, Amalawi omwewo, chifukwa chakuti ufulu wa wina ukhoza kulakwiranso mbali ina. Kodi lero anthu amene amakonda kuba atapatsidwa ufulu omaba, sapita okaba? Apita okaba. Atapatsidwa ufulu akhoza kuluza bwalo kuti kuba isakhale mlandu, sapita? Apita. Koma ntchito ya boma ndi chani? Ipange protect zimene Amalawi okha adakhazikitsa kuti ifeyo kuba ayi, ifeyo izi ayi. Mu kalata imene imaperekedwa, naona ndithu Blantyre, Lilongwe, Zomba, Mzuzu, munali pempho kuti poti nkhani ikukhala ngatibe, ngakhale anthu mwina akuyankhula motsutsana nayo, koma ikunka nakwera volume, kodi pakhoza kukhala mpata okuti anthu apasidwe mwayi okuti avote ngati referendum, kuwafunsa Amalawi, kodi Amalawi muti chani pa nkhani? Mwayikambiranapo nkhani imene? Mwayiunikapo nkhani imene? Ayi, sitinakambirane. Nkhani ija yabwera padzana pomwepa, yakaperekedwa ku Parliament. Malo akulu amene anaperekedwa ndi kwa amene amapanga malamulo, pozindikira kuti chimene akufuna ena kuti chichitike ku khoti kuja nchofuna kuwunikanso lamulo. Ndi amene alemba makalata aja, alemba kalata aja, akuluakulu azipembedzo aja, anazindikira bwino kwambiri si kalata yongopita kayima nayo pansewu, ndi kalata yotenga nkupita nayo kwa amene amapanga lamulo. Kuti kumene paja amakatchinga pagolo, kuti izo sezikhoza kuchitika uko, awo akhoza kumasulira mwa mtundu wawo, koma zikangobwera kwa inu, inu ndi amene mmayimirira Mmalawi ku Nsanje, Mmalawi ku Chitipa, Mmalawi ku Likoma, Mmalawi ku Mchinji, amene mmamuyimirira ndinu anthu 193 muli umu. Ife tidzatchinga pagolo pano kuti nkhale ku khoti wadayankhula zina zilizonse, koma inu pano mudzakane zimenezi. Nde pano tayima patipo mwachidule, pomwe tikusintha? Pamene tili padakali pano, tili pa lamulo lomwe lija, kulibe chasintha ku Malawi. Pamene tili pano, tiyankhula inu ndi ine pano, kulibe kukwatirana mamuna ndi mamuna, kulibe kukwatirana mkazi ndi mkazi. Tili pamenepo. Chabwino, tiusunthapo pamenepo onapo tikupitano ku nkhani ya mafuta. Nkhani ya mafuta ni nkhani yokuti yakhale kumakambidwa kambidwa. Apena takha tikuwaona ndithu mafuta amba usowa, anthu makhala malaini, kenaka upezeka. Pakati paso anazakhala ngati afunanso kuti ayambenso kusowa. Kodi stability ya fuel mdziko muno ili motani, Honorable Minister? Mafuta, tiyambire nkunena kuti Amalawi adachimvetsetsa pano, amadziwa kuti mafuta timagula kuchokera maiko akunja akutali. Mafutawo timagula ndi ndalama zakunja, ma US dollars. Akabwera mafuta aja kuno, timagula ndi Malawi kwacha. Malawi kwacha imeneyo nyonga zake nzocheperako zimene sizingatipatse ma dollars amene timafunawo mophweka. It's not a reserve currency imene maiko amayikanganirana. Kotero ndalama imeneyi siyoti nja mtengo wambiri iyi pamsika kunjako. Why? Timapititsako zinthu zochepa ifeyo kumsikako. Productivity yathu ngati dziko, sitipititsa zinthu zochuluka zimene zikhoza kukapereka nyonga ku ndalama yathu. Ndiye timadalira zinthu zambiri zobwera. Zobwera zija zimatenga ndalama yathu yakunja imene tinayipeza yochepa yomwe ija. As a result, ndalama zolipirira mafuta zimakhala zikutivuta. Ndalama zimene titapeze, tiyang'ane zigule mankhwala ku chipatala, zipereke zinthu zina zofunikira zimene zimachokera kunjako kubwera mdziko muno. Now ngati ndalama zikukhala zochepa chomwecho, kuwalipira anthu acho kumakhala kuvuta. Ndi chifukwa munaona mafuta anavuta, anavuta, anavuta. Kenako a NOCMA adzasaina ma contract ndi ma suppliers atsopano. Ma suppliers amene aja ndimathandizira kuti mafuta adzipezeka amene apezekeramo. Sitinganene zoti nkhokwe zathu zija 60 million ujeni, liters yadzaza, ayi, kulibe, sanadzaze mafuta mwa mtundu umenewo. Tikumakatapabe mujamo kuti mafutawo alipo masiku ochepa, nkumabweretsa masiku Ndeno ochepa. in terms of Koma kuti stability, stability we tsopano. still not stable. Sitinganene zoti tafikiratu pachimake. Yeah, kodi funso lake tu ndilo Where you are able to go pa filling station inuyo nkukatsira mafuta, that's a sign of moving towards stability. Yes, komano Chifukwa my fear pazana. is ndikamathira ndizikhala ndi nkhawa kuti mawa atha usapezeka. Yeah, nkhawa imeneyo kulibe, nkhawa imeneyo kulibe. Chifukwa chani? Chifukwa ngakhale tili nazo ti macontractors akutipatsa mafuta, ndipo pali ndondomeko imene akhazika kale kuti akhoza matipatsa mafuta awo ndalama tisanawapatsiretu. Panopo a NOCMA awalolezanso a petroleum importers kuti amene akhoza kukumananso ndi ma suppliers ena amene akhoza kuwapatsa mafuta nkumalandira makwacha. Timakamba nthawi zambiri nkhani ya forex, imenenso ndi nkhani yayikulu. Tayisunga nkhani ya economy iyi, tineneretu apa tizakamba ndi anamalomba alipo apa, sitinayikhuze dala aya, koma ndi nkhani yayikulu Ayi, imeneyi. mukhoza kuyikhudza tsiku lonse. Yeah. Then do we have now forex yokuti tikhoza kumagula mafuta awo mokwanira, kapena tidakadumphadumphabe, tidakakambiranabe ndi anthu kumatithandiza kuti pang'ono tikapeza kumakanyosolerako kumekoko, in terms of tumakhala ndi panopa yayi, there is an improvement 1 and 1.9 chanchani cover? How are we doing in terms of availability ya forex? Nkhani ya forex ndakamba kale kuti si nkhani yoti ingangobwera lero ndi lero. Potengera ndi value ya ndalama yathu, sitingangoti lero ndi lero ba forex yambobwera mowirikiza. Koma takamba ndi mabanki amdziko muno amene akusakasaka njira zina zimene akumathandizira kuti mudziona forex kumapezekabe, ndipo pali migwirizano imene yakhazikika. Komanso china chofuna kuti tisachotse amene tichotse phuma limene timakhala nalo pa nkhani ya forex yathu yochepayo, ndipo yang'ana njira zina zopezera katundu amene tikufunayo pogwiritsa ntchito ndalama zakumalawi. A DPP akuti me amachoka mboma timatha kufika mpana 3 months import cover. Tayidya bwanji kuti pano pati kulephera even kukwana ya 2 days? Mtsogoleri, ndakambapo zokuti mukakhala kuti mudabwereka zindalama zambirimbiri, munapalamula ngongole zambirimbiri zokuti ngongole zimenezo mubweze, komanso kumene kuja kumene mmapititsa maripoti anu za ndalama kwa IMF, kwa World Bank, mwapititsa mafigala abodza. The day itadzapangidwe crack kuti mafiga awa ndi abodza, it is that day imene chinthu chanu kuti adzabwere pa level yeniyeni zoti value yathu yeniyeni ndi So zinali zachinyengo zezi? Amakupatsani zachinyengo. Chifukwa panopo zinthu zili chonje, mauja amene tikhoza kuwapatsa abwere, tidzawapatse umboni umene A president adakapempha mafuta ku Dubai kwa mfumu ndithu, "Ndavutika munthu une, mafuta andithera." Nde ku Dubai anayamba kutikonzera mafuta amene aja kuti nasitavutika mpaka pano sitinakatenge mafuta, ati sitikusaina makalata mma Capitol Hill. Zikukhala bwanji ona? Mverani, mafuta amene aja, ndikuwuzeni, chamalawi adziwe chimenechi: President yakwera ndi agenda yokuti amange misewu mdziko muno, komanso amange infrastructure yosiyanasiyana mdziko muno. Zinthu zimene zichoti zichitike, kutengera ndalama kaya zimene zimabwerekedwa kapena ma grants amene amabwera, zimene zikhale ndi time frame. Msewu mumange mu miyezi yakuti yakuti, potengera kuti Muyankha nkhani ya mafutayo? Mverani, ndikuwuzeni, ndilowera kumeneko, sindiyankha ndine. Nanga nthawi itu? Ah, ndi munakandiuza kuti Nthawi ena. Zafunsa wiki yamawa. Nthawi. Mafuta amene mukunenawo ndikuti akabwera mdziko muno, mbali ina anali.